组合音单词分解。一 notebook 笔记本 note 笔记加 book 书。二 football 足球 foot 脚加 ball 球。三 airport 机场 air 空气加 port 港口。四 bedroom 卧室 bed 床加 room 房间。五 snowman 雪人 snow 雪加 man 人。